Pab no yuav thiaj lub tsev no. Pab no yuav thiaj lub tsev no mus txawb tod no na koj seb. Tus yawg thaub no mas nyob tsis tau lawm. Nws ua nws lub tsev no rau cov nquab nyob koj seb. Nws nqa tsis tau ces nws tos cov me nyuam no los. Tos cov me nyuam, tos cov me nyuam no los lawm mam sib pab nqa. Ne, sab pem twb tsis sawv ne. Hnyav hnyav, hnyav hnyav, hnyav hnyav ho. Hnyav os, tsis yog yooj yim os, cov koj cov hlau koj na. Ne, yuav mus nqa tau na, cas koj seb os. Kuv twb hais tias, ne, ne, twb huam koj lub ris lawm. Ho yuav kom tos lawv los los nws yeej tos tsis tau li na tus no na. Cov me nyuam twb los tsis tau tas los nws yeej ua luaj li, nws nyob tsis tau. Hnyav ho nim yog yooj yim no lub ko na. Hnyav tau mus koj na. Pab no mas tas ceeb lawm, tus yawg thaub no mas nws thov tag hnub tag hnub li tos cov me nyuam los los nws toov xwm tos tsis tau. Tso pab nyuag no xwb, pab no. Lub no niam yooj yim thiab no, hnyav thiab. Lub niag no cov niag xov hlau xwb ne. Nram no tsis tau ne, nram no poob hauv ne. Muab tswm mus xwb mas. Cas koj ho tsis cia daim ntawd, daim thaiv pem nyob sab nram no na? Nram no sis koj cov nquab ya ya os, koj paub qhov ntawd os. Nqa tau thiab los yom. Tos luag hais tias ob leeg zoo dua ib leeg no, coob leej cov nyuag me me no los coob leej cav ua tau thiab os. Ib leeg nqa ib nyuag qhov cav tau thiab os. Coob leej ces cov nyuag me me aiv no los cav nqa tau lub tsev no thiab os. Xav tias ib leeg xwb ua tsis tau li, ob peb leeg no ces ib leeg ib txhais tes lub nyuag zog me me los sawv daws cav ua tau thiab lauj. Li ntawd thiaj tias coob leej ces zoo tshaj no na. Tau lauj.